Hey Lieke. Oh. Lianne. Klaske. Bjarni. Jacobien. En Lina. Hey, Berber. En Renske. En dezelfde huid. Hetzelfde kopconditie. Kom maar. Sanne Aukje. Hey, kom maar. Hey, Sanne Aukje. Hoi. Pierkje. Oh nee, Sjerkje. Sorry. Hey. Eefje. Kom eens. Dat is Pierkje. Hey Pierkje. Kom je nou weer even zien? Elsje. Kom eens. Hey Elsje. Rijntje. Rijntje, kijk eens zien. Hey. Rechtje. Hey, net dan. Net dan. Net dan. Net dan. Hey Eefje. Kom eens. Kom maar. Hey Renske.
Elsje. Rijntje en Sjerkje. Berber. Uniek. Marcelli. En Rechtje. Marsanne Ookje. Eliane. Hi. Jacobien. Hey. Maar een beetje aandacht. Hey. Hildo. Hey. Gezellig zei. Ja. Hey, Janne. Janne. Hey, dat is de baas, hé. Dit is door de baas. Klaske. Lieke. Bjarni. Elina. Hey Lieke, zus door mij.
Laska, hoe is maar die knibbel? Wil je dat zien? Helemaal goed. Ja. Hey Hildo, kom stuk even zien. Rinske, Sally, Pierkje, Uniek, Richtje, Rijntje, Sanne Aukje, Sjerkje, ik ken nou al heen. Johnny en Eefje. Berber en Elsje. Elsje. Sold. Ja, Canada. Naar Canada. Hier met en met die. On YouTube. Famous. Famous YouTube star. Do it. Do it. Ja, dat is alleen maar mij. Hé? Zie maar. Ja, wat? Mooi hoor. Hij heeft me verteld.